Kasi awasan og 5 ka cooler. Upat ka cooler. Awasan mga idol kay puno ra kayo. Okay mga idol. Para mabutangan og guys. Nukos dol dol. Nag nukos dol. Dol. Puno ra kayo idol kuan og upat ka cooler. Mga idol oh. Idol sa mga idol. Mga idol mga sakop. Ini sakop. Dua ka bangka idol, dua ka bangka damyangan. Dua ka bangka damyangan. Ay magasan kulen ta pagsipan. Udah ando isdaan gabung tu idol lo. Pulag-pulag. Idol mandik. Lagi berada. Tapo man idol lo, trao damyangan oh, kasunod. Trao damyangan. Dik. Amo idol damyangan mo mga pito siguro. Thank you for watching. Please subscribe, follow.